Uyu munsi nje kubereka bimwe mu bigize ubuzima bwanje. Mu bisanzwe impamvu kenshi usanga ntaboneka, mu bisanzwe impamvu kenshi usanga umuntu atari no kuri rezo sosiyo cane, mu yindi mpamvu bitera n'ibi birimwo ibi muriko murabona kuri screen yanyu. Ikintu kijanye na foto. Twebwe ubuzima bwacu twabuhariye gufotora no gukamera. Niyo mpamvu kenshi usanga tutaboneka cane kuri rezo sosiyo, haba mu makartier no mu masite. Rimwe na rimwe tuba turiko turitaho abantu batwizeye, ikindi nacone tuba turiko turitaho ubumenyi bwacu tukaraba nimba twokongereza. So rero ku bantu bifuza kuba photographe nagira ndababwire yuko gukora ifoto ni ibintu vya mbere vyoroshe ariko bisaba umwete n'umwanya wawe. Kuza kuba umufotographe ntabwo ari ibintu uza ubikora umunsi umwe bice bikunda, ntabwo ari vya bintu ukora indwi zibiri bice bikunda, ntabwo ari vya bintu ukora ukwezi kumwe bice bikunda. Bisaba umwete n'inguvu n'umwanya munini, ibintu ukabihebera ubuzima bwawe bwose akaba ari vyo wirigwamwo, akaba atakindi kintu ufise kikokipa. Biragufasha kumenya gukora ifoto, biragufasha kumenya gukora video iyo wabihaye umwanya. Sino twebwe natwe ntabwo ibi bintu birenze cane ngo turabahanga ba cane, oya, ahubwo n'umwanya twabihaye no kuba twabihebeye ubuzima bwacu bwose, kuko hajya kunezereza umukiriya bisaba ama etape menshi ucamo, kandi ayo ma etape ntahandi yakesha ni mu mashini no muri kamera yawe. Voilà le résultat.